Om Swastiastu. Namun Satkirti Loka Bali. Melalui pola pembangunan semesta berencana menuju Bali era baru. Hello, my name is Wayan Sariningsih from SMK Negeri 1 Kubu. Today, we are going to discuss about simple past tense and present perfect tense.
hidupku. Om Santi, Santi, Santi. Brahma Vishnu Maheshwara, Kaulah kekuatan dunia. Biarkanlah Kau di hatiku, agar bahagia hidupku. Semua yang ku ucap, yang ku dengar, yang ku buat dari dosa, bimbinglah kami dari keadaan. Well, that's all about simple past tense and present perfect tense. Thank you very much for your attention. See you again another time. Om Santi, Santi, Santi.